من نارك يا الله وطمع بجنتك، طمع برضاك. اسمعوا هذه البشرى في الحديث القدسي عن المولى عز وجل، هذا بشرى لكم جميعا: أشهدكم يا ملائكتي وعزتي وجلالي لأغفرن لهم ما تقدم من ذنبهم وما تأخر ببركة هذا المجلس المبارك. فلذلك يا أخوان، نعم، دائما يجب علينا أن نواظب على حضور هذه المجالس المباركة طاعة لله وعبادة لله واتباعا لما جاء به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نصيحتي الأخيرة للجميع هي نصيحة وبنفس الوقت إجازة: أن نكثر من الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم. املأ وقتك بالصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم، لأن حبيبكم محمد صلى الله عليه وسلم أيضا بشرنا وأخبرنا: من صلى علي في كل يوم 10 مرات وجبت له شفاعتي يوم القيامة، ومن صلى علي في كل يوم 100 مرة قضى الله له بها 100 حاجة، 30 في الدنيا و70 في الآخرة. البشرى الأعظم ببركة الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم يا أخوان: من صلى علي في كل يوم 1000 مرة لم يخرج من الدنيا إلا وقد تبوأ مقعده في الجنة، أي لم يخرج من الدنيا إلا وقد أراه الله سبحانه وتعالى مقعده في الجنة. لذلك يجب علينا جميعا أن نعاهد أنفسنا منذ هذه الليلة، منذ هذه اللحظة، أن نواظب كل يوم على الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم أقله 1000 مرة، لكي يكون لنا ببركة هذه الصلاة شفاعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وقضاء حاجتنا بإذن الله سبحانه وتعالى، وأن نبشر بالجنة بإذن المولى عز وجل وبركة الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلني وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. طبعا أنتم لا تفهمون. قا فهم يا فهم قا يا الحمد لله هذا مترجم. Insyaallah. Beliau nanya ngertos boten? Boten lughah Jawi ya. أنت جوي؟ هذا سنة هذا لماذا تكلم؟ Jawa Barat. Alhamdulillah, beliau bersyukur kepada Allah, memuji Allah Subhanahu wa taala, dan bersolawat kepada Nabi tercinta baginda Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah menjadikan kita semua muslimin, menjadikan kita semua mukminin, menjadikan kita semua orang yang bertauhid, mentauhidkan Allah, menyembah Allah Subhanahu wa taala, menjadikan kita semua sebagai umat baginda Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah kenikmatan yang besar yang tak terhingga dari Allah taala. Dari sekian banyak kenikmatan, rentetan dan deretan kenikmatan Allah, baik nikmat yang zahir maupun nikmat yang batin, nikmat terbesar, nikmat teragung ketika kita dijadikan hamba Allah, dijadikan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang mengumpulkan kita semua di tempat ini, di Majlis Sabilut Taubah, dalam rangka beribadah kepada Allah, dalam rangka bertaqarrub, mendekatkan diri kepada Allah, dalam rangka mencari ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Ini semua tidak akan terjadi terkecuali Allah taala takdirkan kepada kita semua menjadi umat baginda Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Rasul yang Allah taala utus di muka bumi ini menjadi wujud sumber rahmatnya Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah taala berfirman dalam ayat suci Al-Qur'anul Karim, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidaklah aku mengutusmu wahai kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam terkecuali menjadi wujud rahmat, sumber kasih sayang Allah, sentralnya kasih sayang Allah lil alamin, untuk seluruh alam semesta yang ada, seluruh yang diciptakan oleh Allah taala, langit bumi dan seisinya. Bahkan bumi, langit dan seisinya diciptakan karena diciptakannya baginda Nabi besar Maulana Muhammad
sallallahu alaihi wasallam, dan kita ditakdirkan menjadi umatnya sallallahu alaihi wasallam. Sungguh ini anugerah yang tak terhingga, hadiah yang besar dari Allah Subhanahu wa taala yang patut kita semua syukuri, yang patut kita semua jaga, di mana Allah taala berfirman di dalam ayat suci Al-Qur'anul Karim, laqad manallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Shadaqallahul azim. Laqad manallah, dan sungguh telah benar-benar Gusti Allah memberikan anugerah yang besar, karunia yang tak terhingga, hadiah yang sangat mahal. Apa gerangan minnah hadiah anugerah tersebut? Idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim, ketika Allah mengutus utusannya di tengah-tengah bangsa manusia, yang mana utusan tersebut dari bangsa manusia sendiri, yaitu baginda Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang menyampaikan ayat-ayatnya Allah Subhanahu wa taala, Al-Qur'an dan sunnahnya, yang membersihkan, mensucikan diri kita semua, walaupun manusia sebelumnya dalam keadaan yang tersesat, kesesatan yang nyata. Beliau memisalkan, ini contoh kita sesama manusia, kalau dikasih hadiah tentunya akan senang, bahagia. Tadi beliau mencontohkan contoh, misalnya saya dikasih sesuatu apapun, walaupun sebotol air sama guru kita tercinta Gus Ikdam, tentunya sebagai fitrah manusia akan merasa senang dan bahagia. Maka bagaimana saudara, bagaimana kita renungkan ketika kita diberikan hadiah, dan yang memberikan hadiah tersebut adalah Allah, Raja dari segala raja, dan hadiah yang diberikan, dianugerahkan kepada kita adalah hadiah yang mahal, yang luar biasa, yaitu sosok Nabi tercinta, baginda Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentunya ini tidak ada perbandingan. Wajib kita bersyukur, wajib kita bergembira, wajib kita menjaga ketika Allah taala telah menyayangi kita, menganugerahi hadiah yang mahal baginda sallallahu alaihi wasallam. Dengan cara apa? Dengan cara mengikuti jejak langkahnya, dengan cara mengikuti sunnahnya, dengan cara mengikuti ajarannya. Sungguh ajarannya, sunnahnya, jejak langkahnya akan menghantarkan kita ke dalam kenikmatan yang abadi, surganya Allah Subhanahu wa taala. Allah telah jelas-jelas mengopenbarkan di dalam ayat suci Al-Qur'anul Karim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, dan sungguh telah benar-benar Allah taala menjadikan sosok wujud Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai uswah hasanah, suri tauladan yang baik, contoh yang sempurna. Untuk siapa gerangan uswah dan qudwah tersebut? Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira, untuk orang yang mengharapkan ridho Allah, ampunan Allah, anugerah Allah, kasih sayang Allah, untuk orang yang mengharapkan kelak yaumul qiyamah, ingin selamat, ingin dikumpulkan dengan orang-orang selamat, ingin digiring ke dalam keselamatan yang abadi. Dan untuk orang-orang yang ingin selalu berzikir kepada Allah, berkesinambungan hatinya dengan Allah, maka contohnya, uswahnya, qudwahnya adalah baginda Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentunya sangat baik, sangat bagus kita membaca maulid Jimtuduror, kita membaca salawat, kita membaca zikir. Ini semua adalah bentuk warna-warni zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi sempurnakanlah kebaikan ini dengan kita menunjukkan rasa syukur kita, mengikuti jejak langkah baginda Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sungguh kabar gembira dari Allah yang Rasul sallallahu alaihi wasallam sampaikan di dalam hadis qudsi untuk kita semua, di mana Allah taala menciptakan malaikat khusus yang mencari majelis-majelis zikir semacam ini, yang mencari majelis salawat semacam ini. Maka ketika malaikat tersebut
menemukan kumpulan orang yang berzikir, yang mengingatkan dirinya kepada Allah, berkumpul, maka turun malaikat tersebut dan memanggil, mengundang malaikat yang lainnya dalam hadis qudsi tersebut, halummu ila hajatikum, wahai malaikat-malaikat sayyarun yang lainnya, ke sini, ini hajat kalian, ini tujuan kalian, ini tujuan kalian oleh Allah diciptakan, yaitu menghadiri majlis zikir, menghadiri majlisnya Gus Ikdam, menghadiri majlisnya salawat. Kemudian malaikat itu silih turun, terus turun dan ikut duduk bersama-sama kita, membentangkan sayapnya dan mengaminkan doa-doa permohonan kita kepada Allah, yang mana doa permohonan para malaikat ketika diaminkan oleh para malaikat ini mustajab, dan ini disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dalam hadis tersebut dikatakan, ketika setelah beres majlis semacam ini, kita pulang ke tempat masing-masing, malaikat kembali ke tempatnya masing-masing. Lalu malaikat tersebut ditanya oleh Allah, padahal Allah Maha Tahu, tidak perlu bertanya. Allah Maha Tahu yang tak terlihat, Maha Tahu yang tersirat di dalam hati. Tapi Allah bertanya kepada para malaikat, ingin menunjukkan betapa agungnya majlis semacam ini. Allah bertanya, ya malaikati, madza taraktum ibadi yaf'alun. Wahai para malaikat-malaikatku, lagi ngapain itu hamba-hambaku berkumpul? Lagi ngapain itu hamba-hambaku meninggalkan rumahnya, meninggalkan tempatnya, berbondong-bondong, 1.000, 2.000, 10.000, 20.000, ribuan orang berkumpul di majelisnya Gus Ikdam, ngapain wahai para malaikat? Malaikat menjawab, ya Allah, mereka memujimu ya Allah, mereka mensucikan namamu ya Allah, mereka membaca maulid Simtud Durar ya Allah, yang mana di dalamnya mereka memanggil-manggil nama kekasihmu baginda Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah bertanya kembali, apa maksud mereka wahai malaikat? Apa mau mereka wahai malaikat melakukan pekerjaan semacam itu, berkumpul di tempat tersebut? Malaikat menjawab, ya Allah, mereka yang hadir menginginkan masuk ke dalam keselamatan surgamu ya Allah, dan takut masuk nerakamu kelak di akhirat ya Allah. Kemudian Allah Ta'ala berfirman, dengarkan oleh kita semua hai saudara, ini Allah yang berfirman, disabdakan oleh Nabi, kabar gembira untuk kita semua. Apa kata Allah? Ushidukum ya malaikati, saksikanlah oleh kalian semua wahai para malaikat-malaikatku, wa izzati wa jalali, demi keagunganku, demi kegagahanku, aku mengampuni seluruh dosa orang yang hadir di majelis semacam ini. Seluruh dosanya diampuni oleh Allah, dosa yang lalu semuanya diampuni oleh Allah, dosa yang akan datang semuanya diampuni oleh Allah. Berkat hadir di majlis zikir semacam ini, berkat hadir di majlis salawat semacam ini, Allah Ta'ala menganugerahkan anugerahnya kepada kita. Inilah yang akan menjadi sebab urusan kita dilancarkan oleh Allah, hidup kita diberkahi oleh Allah, keluarga kita diberkahi oleh Allah, turunan kita diberkahi oleh Allah, tempat kita diberkahi oleh Allah, berkat majlis zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasihat terakhir kata beliau, dari beliau ini nasihat sekaligus ijazah untuk semuanya, yaitu perbanyaklah bersolawat kepada baginda Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sungguh beruntung orang yang senang banyak membaca solawat, faidah keunggulan untuk dirinya di dunia dan di akhirat. Sebagaimana beliau memberikan tausiah dan ijazah ini, maka diktelah waktu kita untuk bersolawat. Biasakanlah hari-hari kita memperbanyak bersolawat kepada Nabi SAW. Nabi bersabda, siapa orang yang bersolawat kepadaku 10 kali saja di setiap harinya, maka wajib mendapatkan syafaat pertolonganku kelak yaumal qiyamah.
Nabi bersabda, siapa orang yang bersolawat kepadaku di setiap harinya, membiasakan diri bersolawat 100 kali di setiap harinya, maka Allah Ta'ala pasti akan mengabulkan 100 hajat keinginannya, dikabul oleh Allah Ta'ala. 30 diberikan di dunia, 70 diberikan di akhirat. Dan ada kabar yang dahsyat lebih dari itu. Nabi bersabda, siapa orang yang bersolawat kepadaku, membiasakan dirinya bersolawat kepadaku setiap harinya 1000 kali, maka tidak akan keluar dari alam dunia ini, alias tidak akan mati, terkecuali telah diperlihatkan tempat untuknya di surganya Allah Ta'ala. Maka yuk mulai dari besok belajar mendikte diri kita semua bersolawat minimal 1000 kali setiap hari kita, agar mendapatkan jaminan syafaat Rasul, kabul hajat-hajat, cita-cita dan keinginan kita, dan digembirakan dengan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad Nabi Amin wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin. اللهم إنا نسألك بما سألك به حبيبك ونبيك وشفيعك محمد صلى الله عليه وسلم أن ترفع عنا الداء والبلاء والغلاء والوباء وسلطة الأعداء. توفنا وأنت راض عنا وألحقنا بالصالحين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة إلا يسرته وأعطيتها بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اجعل قبرنا روضة من رياض الجنة. اللهم أنطق ألسنتنا عند السؤال. اللهم بيض وجوهنا يوم تسود الوجوه. اللهم أظلنا بظلك يوم لا ظل إلا ظلك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أو أقل من ذلك، وأصلح شأننا كله يا أكرم الأكرمين، يا رجاء السائلين، يا أمان الخائفين. اللهم أنت قلت وقولك الحق، ادعوني أستجب لكم. توسلنا إليك بحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، بركة وكرامة سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره. يا قاضي الحاجات، ويا مجيب الدعوات، ويا غافر الذلات، اقض حاجات جميع الحاضرين في هذا المجلس المبارك، واغفر ذنوبنا جميعا، وبدل سيئاتنا حسنات، ثبتنا على صراطك المستقيم، وهون علينا سكرات الموت، وشفع نبيك محمدا فينا، واعطي كل منا سؤله يا الله، وارزقنا الحسنى والزيادة. الحسنى حسن الخاتمة، والزيادة النظر إلى وجهك الكريم يا الله، وارزقنا حج بيتك الحرام إنك قريب سميع مجيب. اللهم بارك هذا المجلس، اللهم بارك هذا المعهد، وبارك صاحب هذا المجلس، وبارك جميع من حضر في هذا المجلس. اللهم بارك بهم وبأصولهم وبفروعهم إلى يوم الدين. اللهم أنزل عليهم السكينة والرحمة والرضا والغفران. أمدهم بمدد من عندك يا الله، وارزقهم رزقا حلالا طيبا مباركا فيه، واجعل ذريتهم ذرية صالحة تعبدك ولا تشرك بك شيئا. اللهم نور قلوبهم بالقرآن وبالإيمان وبمحبة نبيك العدنان محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم كما أكرمنا أخونا جزء إقدام في الدنيا، أكرمه في الآخرة، ووسع عليه في الرزق، واجعله من عبادك الصالحين، وفقه لما تحبه وترضاه قولا وعملا صالحا يا الله. واسقنا وإياه من حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم شربة لا نظمأ بعدها أبدا إنك قريب سميع مجيب. اللهم أرسل ثواب ما قرأنا ونور ما تلونا هدية واصلة إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ومن جانب الشريف إلى الأنبياء والمرسلين صحابة رسول الله أجمعين، سيد الباز عبد القادر الجيلاني قدس الله سره، وإلى والدينا ووالديكم، مشايخنا ومشايخكم، من علمنا من علمكم، من له حق علينا إلى يوم الدين، أمواتنا أمواتكم جميع أموات المسلمين كافة عامة، لهم منا مثل ثواب سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ضالين آمين. بارك الله بكم وجزاكم الله عنا كل خير. أنا maaf mau izin, boleh? Langsung teriakan. Apa? Saya Mazun, ada izin?
Hadirin hadirat, mohon maaf, kata beliau tidak bisa mengikuti acara sampai akhir. Beliau izin pulang duluan dikarenakan masih ada tujuan ke Jombang gitu. Mohon maaf, salam kepada semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.